Nyob zoo nawb, sij no peb tuaj txug hauv lub nroog dab tsi no kuv tsis nco qab thiab, theej fuv Daj Laj no. Kuv tuaj thej zaum nyob lub thoo nees no, kuv hnov lawv hais li xwb. Nej saib nawb, nws nyob kho siab zis, zoo teb chaws zoo nkauj li. Ob peb lub tsev Hmoob nyob qhov no thiab. Peb nyob rau, tam tsam no peb nyob rau lub roob lawv hais tias roob rau hau no. Peb tuaj saib lub roob no xwb, nws kuj siab siab zoo nkauj thiab pom txhua qhov thiab. Saib nawb, kuv yuav giới thiệu rau kuv tus kwv rau nej. No yog leej twg nyiam no kuj laim tau thiab. Nyob zoo phooj ywg. Nyob zoo. Koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob rau Lai Châu na. Kuv saib saib no thiab. Koj nyob rau Lai Châu, nej tuaj si qhov no thiab. Ntawm no kuj zoo nkauj thiab yom. Kuj zoo mas, zoo li yus tuaj txog no, nyob yus pom saib no zoo nkaus li tsis zoo nkauj tab sis thaum yus tuaj txog no nws laj laj xwb xwb nyob mas. Es raws koj lub hom phaj ces koj tuaj qhov no koj yuav ua dab tsi no? Kuv ces thaum ntej xav tias tuaj tham seb puas muaj tus hluas nkauj lossis kuv zoo coj mus nrog yus ua neej na, tab sis mas tuaj txog ces zoo yam li uas xyov zoo nkaus yus los laus thiab zoo nkaus li lawv cov hluas nkauj cov ntxhais tej ko tsis nyob tsev tas lawm, twb tsis muaj hluas nkauj li. Koj laus laus koj tau tsawg xyoo mas koj hais tias koj laus, kuv saib koj tseem hluas hluas lawm. Kuv nyob tau xyoo no tau 21 xwb. Ua li koj kuv mas tseem hluas hluas, kuv kuj tau 21 xyoo thiab. Tab sis mas yog zoo nkaus li lwm haiv neeg mas tseem hluas tab sis zoo nkaus peb cov Hmoob ces yus nyob lub hnub nyoog no ces lawv tias yus ev los sis yus twb laus dhau lawv twb tsis kam tham yus li lawm na ces yus tsis muaj hluas nkauj thiab ces tsis txhob, yus yog ib tug tub hluas tsis txhob, yus yeej muaj xwb os. Es koj lub npe hu cas thiab xeem dab tsi puas tau qhia kuv puas tau na? Kuv lub npe, kuv yog xeem Thoj, kuv lub npe hu ua Nkas na. Ces nyob rau xeev Lai Châu na. Lai Châu kuj zoo nkauj kawg thiab yom. Nws kuj zoo nkauj mas, nws kuj muaj ntau qhov uas zoo nkauj thiab. Kuv xav tuaj ua si thiab tab sis tau kuv nyob ntxiv ntxiv tiam sis kuv tsis tau tuaj ua si. Ua li thaum twg kuv tuaj koj coj kuv mus si na yom. Xyoo no kuv tab tom yuav tsev, yuav vé máy bay dab hlau lawm, kuv tab tom yuav ya lub 12 hlis no kuv yuav ya pem koj, kuv yuav thab koj mus ua si, koj coj kuv mus ua si na. Es koj kuj, Lai Châu kuj nyob kuj ze Sapa thiab yom puas yog? Ze mas, yog tias tuaj ntawm Sapa no yog tias li xe máy mas yog tias yus mus, yog tias li nyeeg mas mus tau mus tiav ntxwv, yog tias yus mus qeb no 2 tiav tej ko xwb. Ua li cas txog thaj 12 yog kuv muaj sij hawm kuv yuav los no koj coj kuv mus ua si Sapa thiab. Hnov tias lub kav tsau zoo nkauj thiab no koj coj kuv mus wb ncig ua si thiab caij yom. Zoo li ib yam, yog koj txais tau yog ib yam txhua tus nyob deb deb tuaj no, lawv tuaj pem Sapa tuaj tom koj lub zos no es koj puas kam coj lawv mus ua si txhua qhov kws zoo nkauj na? Yog tias leej twg xav mus ua si no los kuv kam mas, tab sis ua li hais uas kuv kuj tsis yog ib tug tib neeg mus ua si no ntau thiab, tej qhov tej thaj tsam uas zoo nkauj los sis luag nyiam yuav tib neeg mus ua si ces tej thaj tsam ntawd kuv tsis paub ntau ntau thiab, yog tias no los kuv coj tej qhov uas kuv paub no kuj tau na. Ua li na, ua li koj kuj zoo siab txais tos txhua tus nyob deb deb tuaj ua si yom. Zoo siab, yog tias nej leej twg xav ua si no los kuj tau mas. Zoo siab na peb tus phooj ywg no nws nyob Lai Châu, nws nyob kuj ze ze lub nroog Sapa. Yog leej twg xav tuaj ncig Sapa thiab ua si no, leej twg li liaj rau peb os, peb yuav txais tos thiab yuav coj nej mus ua si no na. Taj tsam no, tiam sis peb taj tsam peb tsis nyob Sapa, taj tsam no peb tab tom nyob Dab Lab ces yog tias cas 12 hlis no muaj sij hawm rov qab lawm tsev no ces nws, leej twg tuaj no nws kuj zoo siab coj nej mus ua si txhua qhov na. Zoo siab taj tsam no peb nyob rau lub roob rau hauv, nws kuj siab siab saib txhua qhov tag ntees thiab. Peb mam sib ntsib dua, nyob zoo txhua tus nawb.